Yog thaum twg muaj txoj kev tsaus ntuj los npog koj lawm, koj yuav ua li cas? Txoj kev tsaus ntuj nws yog ib txoj kev tsaus ntuj tsaus teb nti. Thaum no yuav ua rau koj nyuaj siab ntxhov siab, ces koj yuav tsum nrhiav kev tawm xws li kuv yuav hais tom ntej no. Thaum muaj teeb meem los npog koj lawm ces nws yog ib txoj kev tsaus ntuj rau koj. Yog li, koj txhob xav hais tias yog vim li cas, vim li cas es teeb meem thiaj li pheej yuav los raug kuv. Koj pheej xav li no ces ua rau koj tsis txais qhov teeb meem ntawd, ces koj yuav tsis muaj lub tswv yim los mus keb qhaim nraws qhov teeb meem ntawd, kav tsij nyom txais qhov teeb meem ua ntej, mam li nrhiav tswv yim los mus daws qhov teeb meem ntawd los yeej tsis lig. Koj tsis nyom hab koj tsis nyom txais, thaum no ua rau koj haj yam muaj kev nyuaj siab ntxhov siab ces koj yog tus teeb meem ntag. Thiab yog hais tias koj pheej xav tias ntshe yuav tsis muaj lwm txoj hauv kev uas yuav daws tau qhov teeb meem no li no ces ua rau koj nyuaj siab ntxhov siab, ces koj yuav tsis muaj kev tawm hlo li na. Txoj kev koj xav tias kawg tsis muaj lwm txoj hauv kev li lawm os no, ua li no rau koj ces koj haj yam nyob qhov kev tsaus ntuj ntawd, koj yuav hu nyob qhov kev tsaus ntuj ntawd ntev mus na. Yog li no, kav tsij zoo siab txais hlo qhov teeb meem ntawd mus, nrhiav tswv yim daws teeb meem mas nws yuav yooj yim dua thiab nws yuav kaj siab sai dua. Thiab yog thaum koj daws qhov teeb meem ntawd tas lawm na, ces ua rau koj ntse zog tuaj thiab koj nce kiag ib qeb thiab koj mus tau ib kauj ruam kiag tom ntej lawm na. Vim li ntawd, nws ua ib qho kev kawm rau yus tus kheej, ua ib qho experience lossis ib qho pas xub kas pub rau yus tus kheej thiab no na. Ces nws yog ib qho kev kawm. Ua li, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej los mloog kuv. Tom qab kawg no, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na, ua tsaug.